Torneo Nacional Taza de Calidad Café Presidente Evo Morales, ukhama jach'a wakicht'äwiw apapxarakini productores cafetaleros jutiri phaxsinakana. Con el objetivo de consolidar un posicionamiento que tiene el café boliviano como un café de alta calidad. Torneo Nacional Taza de Café Presidencial Evo Morales Ayma 2016 jach'a amtäwiwa phuqhasirakini productores café achuyirinakana khaysa Caranavi markana, kunatixa jilpachaxa mayitarakiwa ch'amanchäwinaka. Nanaka kunatsa kanak luraptxa, café achunakax pisiqi, sinti pisinqiw, janipuni achuyañ purxapti, aka plagas, enfermedades, usunaka q'al afectxapxit, ukataw akham eventonak lurapta, hay veces gobierno nanakar janiw interés tumxapxituti, nada. Nanaka armatäxapta aka boliviano, productor cafetaleronaka jachaskiw jichhürunaka, janiw kunjams sartasiñ purxapxiti, ukat akhamanak lurapta. Maysa tuqitxa, Víctor Calla, vicepresidente productores achuyirinakana irpiripix qhanañcht'awayarakiwa. Aka wakicht'äwina amtäwipasti, yapuchäwix askinjama jiltañapataki, jay ukhamata exportaciones anqaxa markanakarux jaliqsuñataki sawayarakiwa. Aka torneo nacional sataxa, sum café especialanak apnaqañtaki, suma precionakar aljañtaki, ukatakiw, más que todo, ¿no? Ukatxa, pero ukampis, uka janiw kunakis, sino es que achuyapuniw sinti pisixi, ukat akhamanak luraptxa, mä 2020, 2021 uruxa, jilapach achuyxapxirista mä 360.000 sacos, uk achuyañ munapta. Aka wakicht'äwixa qalltaniwa agosto tukuya phaxsita, ukampirusa qallant'arakiniwa Irupana, ukatxa Coroico, ukkharuxa Caranavi junt'u markanakana.